بسم الله، السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتكم قناه مطبخ ياسين. اليوم راح نبداو مع الريجيم تاع 3 ايام ولا 4 ايام كيما حبيتو. انا قلت كل واحد اللي حيشوف على حسب جسدو واش هو حاب ينقص من الوزن. الوصفه هذه متكونه من المكونات تاعها كما راكم تشوفوا، حاجه خفيفه، راح نديروها ما ثقيله ما خفيفه، وراح تكون معها اطباق مرفقه باش مام واحد ما حسش بالشبع يقدر ياكلها في وسط. ومن بعد نهضروا على الكلام واش راح ناكلوا في السحور في فيديو اخر. هنا حبيت نقول عندنا معدنوس، دوك انا نقطعو هاوليك كما كتشوفوا، حزمه صغيره، اللي يحب يزيد يزيد على حسب الذوق، كل واحد يقعد مع الذوق تاعو. هنا عندنا كرفس، كرومبيط، راني هنا غسلته ونقيته. الكرومبيط اللي ما عندوش الابيض هذا وحب يفضل يدير بنفسجي يقدر يدير بنفسجي، انا نفضل هذا اللون. هنا عندي حبه بصل قطعها كيما حبيتو، سواء كبير سواء شرايح ولا كيما حبيتو. هذا البواروني خليت حبه باش تشوفوها هاوليك، راني قطعته نفس الشيء كيما البصل، ما يهمنيش الشكل ديالو. عندي ماء، نحتاج زيت، فلفل كحل، ملح، فلفل دريس، هاوليك فلفل دريس، راس الحانوت. هنايا نقول حاجه واحده اخرى، اللي عنده بروبليم تاع اللي ما عندوش بروبليم تاع لا فيزيكول المراره يقدر يستعمل شويه زبده. نقول زبده ماشي مرغرين، ماشي مارغرين كاعيتيك، ما نستعملوهاش. هنا اذا لاحظتوا شيء ثاني اني ما نستعملش الجزر، ما نستعملش الطماطم، كاين القرعه اللي يحب يستعملها، القرعه هذيك نستعملوها في الطعام، يحب يزيدها هذاك يقعد الذوق. انا نفضل باش يجيني شويه ذوقو مايل للحلاوه، ونحس الحلاوه تاع البصل مع الكرومبيط والبوارو يمدوا لي هذيك الحلاوه. هنا البوارو عنده فوائد، منه قلت سبق لي وقلتها انها فيه فوائد تخص البصل والثوم، وميم طون يزيد يمد حلاوه، وفيه فيتامينات واحد اخرين اللي ما كاش في البصل. Salut, bonjour à tous, bienvenue à votre chaîne Cuisine Yassine, Motbakh Yassine. Maintenant, on va préparer la soupe qui va nous accompagner pendant notre régime de 3 à 4 jours, bien sûr. Mais il y aura un accompagnement d'autres plats qui vont nous aider à bien résister au cas où vous vous sentez dans le besoin de manger. Là, on va commencer directement avec les ingrédients. On a un petit bouquet de persil, une branche de céleri. Là, c'est les choux. Le chou, là, j'ai choisi la couleur verte. On peut choisir le mauve si vous en avez besoin, ou bien si vous le voulez, comme vous le voulez, ça reste des goûts. Ils ont les mêmes bienfaits, il n'y a pas de souci. Là, on a un oignon. Je ne les ai pas épluchés non plus émincés. Je les ai juste coupés comme ça. Juste parce que à la fin, on va les faire passer à la moulinette. Moulinette des légumes. Pour ceux qui ont un problème de côlon, de préférence que ce soit la moulinette. Ce soit pas un mixeur. Pour éviter les résidus. Autre chose, là, c'est les poireaux. Je les ai coupés. Idem, la même chose que l'oignon, l'eau, huile, on a là poivre noir, sel, là c'est le piment de Cayenne, là c'est ras el hanout. Là ras el hanout il est composé de coriandre et du carvi avec du coriandre. Là, si vous avez constaté aussi, j'ai pas mis de courgettes. Si vous voulez en avoir, moi je préfère ne pas en mettre parce que pour garder le goût sucré, comme ça va donner plus. Aussi autre chose, là j'ai pas mis de tomates ni de carottes. On évite le sucrerie quelle que soit leur nature. Là, ce qui concerne le thym, si vous voulez, vous n'êtes pas hyper tendu, vous pouvez mettre du thym. هنا ما قلت حاجه، هي الزعتر. اللي ما عندوش، اللي عنده مشكل تاع الضغط ديالو عالي يتفادى الزعتر. هنا نقدروا نضيفوا لها الزعتر. انا كنت نقول هنايا لراس الحانوت انه راس الحانوت ديالي معاهم هو قزبر وكرويه فقط، ما فيهاش حاجه واحده اخرى من زياده.
اللي عنده بروبليم تاع لو كولون راح هنايا راح بعدا اليو ميكسيه يميكسي الخضر، يدير كيما انا راح نجوزها في المولينات في الرحيه تاع الخضر هذيك باش نقرديو هذوك الفضلات. اما الملح نقول لكم الملح ايضا يقعد ذوق وعلى حسب كل واحد وصحته. الزبده ناكد على الزبده انه اللي يقدر يدير زبده ما يديرش مارغرين باش نكونوا متفاهمين من الاول. نبداو على بركه الله. هنا راح ناخذ النجره ديالي كما كتشوفوا، نحط فيها شويه زيت. Là je vais mettre juste un peu d'huile, un petit peu. Voilà. Comme vous pouvez voir, je vous montre. Juste pour revenir un petit peu, là, vous voyez, juste pour faire revenir l'oignon et notre poireau. Ensuite, on va revenir avec les autres démarches qu'on va suivre. C'est facile de toute façon, il n'y a pas de souci. سهله ما تخافوش، راح تكون سهله. تشوفوا هنا كميه الزيت اللي درتها راهي قليله غير باش نقلي شويه لهادوما المكونات. نتلاقاو ومن بعد. هنا كما كتشوفوا راح نحط البصل ديالي يتقلى هو الاول. Là je vais mettre juste l'oignon qui va revenir un petit peu. Je vais le faire revenir sans épices, sans rien du tout. Ensuite, lorsqu'il sera un peu il va réduire un petit peu, je vais un petit peu en réalité le caraméliser indirectement juste avec son eau. Là je vais ajouter le poireau. هنا حندير بصل غير يبدا يهبط لنا شويه راح يجي يتكراميليزا باش يطلق لي هذيك الحلاوه، نزيد عليه البوارو. نتلاقاو ومن بعد. لا كوم فو فوايي هنا كما راكم تشوفوا بداو يديروا قطرات تاع الماء في الكوفرت الغطاء ديالنا. هنا نفتح هذا واش كنت حابه انا نوصل ليه تاع البصل باسكو البصل ما درتلوش بزاف الزيت. سي لو ريزولتا à lequel je m'attendais. L'oignon a fait extraire son eau, une partie de son eau. C'est le résultat que je cherchais parce que j'ai pas mis beaucoup d'huile comme vous l'avez déjà vu. كنتو شفتوني ما درتش بزاف الزيت، هذا هو المراد ديالي. هنا راح ندير له شوفوا نفس الشيء مع الصح. هنا البوارو ما يشدش وقت. La même chose avec le poireau, mais par contre le poireau ne prend pas beaucoup de temps. Alors on n'a pas besoin d'un laps de temps aussi long que l'oignon. On va juste laisser quelques secondes et je vais mettre هنا كما كتشوفوني اللي نسمح السمكه راح نحط الكومب ديالنا. Et je vais mettre les choux juste lorsqu'il sera réduit un petit peu, juste un petit peu. Et on revient. Là c'est la même chose. هنا كما كتشوفوا نفس الشيء. هم القطرات تاع الماء. نحل على البوارو نخلط نزيد الكروم ديالنا ونجود نقليه شويه هو كذلك خاطر هو راح يطلق لنا الماء. Je vais le faire revenir lui aussi parce que même lui il va faire sortir un peu d'eau. J'insiste sur le sel. هنا نأكد على الملح. Ceux qui ont un problème de tension, même ceux qui n'ont pas, on évite beaucoup de sel pour éviter la rétention d'eau. هنا يعني نأكد على الملح سواء عندكم مشاكل مع الضغط ولا ما عندكمش. خص الحميه خاطر الماء راح يقعد يصرنا احتباس الماء مع الملح. لحد الان تشوفوا ماني حطيت والو. خليه هكايا ونتلاقاو من بعد كي نحط باقي المكونات اللي هي الماغنوس والكاس الماء والملح تسمى لي زيبيس ديالنا. On se retrouve plus tard avec la suite, le persil et la branche de céleri. À tout. Là, voilà de retour. هنا هاني رجعت لكم. راك تشوفوا هنا الكرومبيت ديالنا
Vous voyez là, les choux ils sont réduits. J'utilise que, au début, que je n'utilise que de l'eau, des ingrédients qu'on a déjà précédemment nous. هنا راني نستعمل غير الماء تاع الخضر اللي كنت حطيتها هي البورو والبصل والكرومبيط ديالنا اللي كتشوفوه بلي يطلق الماء وهو مليء بالالياف اللي بيان رومبلي دو فيبر. هذه حبيت نقول بلي انا هذه الوصفه خصوصا الريجيم هذا لحباباتي نقدر يستفادوا منها الناس كايديك هما اللي طلبوني من ريجيم خاص لانقاص الوزن مع مشاكل الكولون واللي عندها ريجيم خاص بالمراره. Là, cette vidéo, je l'ai fait précisément pour deux copines qui m'ont demandé un régime pour maigrir sans avoir de problème avec le côlon. En même temps, une autre copine qui m'a demandé un régime qui fait partie, qui ne nuit pas à ceux qui ont un problème avec la vésicule ou bien ils l'ont extrait. Là, ce que je voulais dire aussi, là je suis en train de mélanger doucement comme vous voyez. Je lui donne son temps de cuisson. نعطيلو وقتو باش يطيب براحتو ما نزربوش. ثاني شيء حبيت نتكلم هنايا على المرافقات les accompagnements. Là je voulais parler de la viande, le poulet ou bien les œufs ou bien le foie. Comme je l'ai déjà dit, on utilise le foie de mouton ou bien de veau. Ils ont moins de gras. Ou bien la viande, quel que soit haché ou bien... Soit vous l'utilisez maintenant. Avant de... تحبوا تستعملوها هنايا. هذاك اللحم مرحي ولا الاخر البيض ولا الكبده. تقدروا تستعملوا سمك طون مرفق او سمك. تستعملوا الدجاج. حبيت نقول حاجه واحده اخرى انه اللحم ديالنا ولا الدجاج. Là je veux dire une chose, c'est concernant la viande ou bien le poulet, elle ne doit pas dépasser les 100 grammes. Elle doit varier entre 80 à 100 grammes. C'est la ratio dont on a besoin. Comme protéine. هذا واش نحتاجوه من البروتينات. ومن بعد حنوريكم طريقه الشاي ديالي. Je vais vous montrer ma méthode ma façon de préparer mon thé vert. Comme ça vous saurez tout. Un thé en réalité est un thé raffiné, en même temps rempli de bienfaits, comme tous les aliments qu'on prépare. Maintenant, je mets là, donc là, le crafts ou le macadamos. Là, je mets le persil et la branche de céleri que j'ai coupé finement. Je mets mes épices et je couvre avec d'eau. نحط لي زيبيس ديالي نحط هنا او باردون سمحوا لي نحط الماء الكميه اللي نحتاجها جو رومبلي كوم سا اي جو ليس ريفينير ونخليها طيب بعقلها. نتلاقاو من بعد في التقديم. اون سو فوا لور دو لا بريزونطاسيون. والان هاي ديك السلطه اللي قلت لكم عليها سامبل الورق والخيار. انا كنت درت طاس واحد اخر فيه الخيار ها اللي كريكوبيريتو مع البيض انه بروتين. الطبق الثاني اللي قلت لكم راح يكون ناكلوه ولا سوب ديالنا هاي ديك دوك من بعد نفرخها دوك تشوفوا. بسم الله. هاي ديك لاصوب ديالنا كاش تجي والعصير المتكامل اللي قلت لكم ضروري هاوليك. مالي فيتامينات وان شاء الله تفطروا بالصحه والهنا. Là, je vous ai montré notre
boisson citronnée à la menthe et concombre, plein de vitamines. Notre bouillon, là, vous voyez avec la moulinette comment il est. Plat de résistance et la salade avec un protéine, c'est un seul œuf. On va laisser les deux œufs, les deux autres, on va parler de sahur plus tard. صحة فطوركم.